A paisagem pode ser até bonita pela janela, mas lembre-se de não ficar só observando. Se jogue e aproveite a vida. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Confira o vídeo completo dessa experiência no camping no canal Aprendiz da Vida. Aproveite para se inscrever, deixar seu like e compartilhar com seus amigos.